Ar y lle cyntaf, roeddwn ni'n sicr roeddwn ni eisiau fod yn dawnsiwr pan roeddwn ni'n ifanc, ond wnes i rhedeg traws-glad yn yr ysgol ganraf, a pob tro wneud yn eitha dda, a felly wnes i fynd lawr i Maldwyn Harriers, a wnes i ddim edrych yn ôl ar ôl hynny, really. Does dim amheuaeth bod Lauren Williams o glwb Maldwyn Harriers yn y Dre Newydd yn benderfynol dros ben. A dyw cylchdaith 200 milltir o'i chartre yn tref eglwys ym Mhowys am hyfforddiant arbenigol ddim yn mynd i amharu ar ei chynlluniau. Byw yn Ganolbarth Cymru, mae'n rili anodd felly. Dwi'n dod lawr i Abertawe i ymarfer efo wyn oherwydd mae efo'r facilities gwych draw fan hyn. Nawr symud ymlaen yn araf. Mae gan Wynford Leision brofiad helaeth o hyfforddi ar y lefel ucha, gyda 2 o ser y 400 metr dros y clwydi yn ei dydd, 2 grin a Rhys Williams, ymysg ei stabl o athletwyr yn y gorffennol. Oedd Lauren wedi ymuno clwb Harriers Abertawe tua 2 flynedd yn ôl. Oedd hi wedi ennill pencampwriaeth Prydain yn yr 300 metr dros y clwydi, so oedd amlwg oedd talent hi. Mae'n byw yn bell, so wi ddim yn hyfforddi hi trwy'r amser. Na gyd ni'n neud yw jyst rhoi cyngor iddi a wneud sesiwns dy hi pryd mae'n gyfleus. Dim yr athletau yw'r unig beth sy'n cadw Lauren yn brysur. Nôl adre ar y fferm ar gyrion Llanidloes mae'n amser wyna. Ychwanegwch adolygu ar gyfer aroliadau lefel A ac mae'n syndod bod digon o oriau yn y dydd. Right, really, from the time she could walk, Lauren always ran. So when we were on the farm, whether we'd be gathering sheep or going round stock, Lauren would always choose to run rather than come with us in the Land Rover or on the bike. Yr holl redeg cynnar oedd sylfaen llwyddiant digon anusgwyl pan enillodd y ras 300 metr dros y clwydi ym mhencampwriaeth ysgolion Prydain yn Bedford yn 2015, a phrofi fod ganddi botensial go arbennig. That came as a complete surprise, really. We knew that summer she'd been running well, her times were improving, and she just ran an absolutely tremendous race and held on to cross the line in first. Ei bod yn teithio i Abertawe a'r Amwythig am hyfforddiant technegol, mae'r clwb lleol yn y Dre Newydd yn dal i chwarae rhan bwysig iawn yn ei datblygiad. Well, coaches in Maldwyn have been absolutely wonderful. They all give up their time to even train with Lauren. I mean, she thinks the world of them. Everybody has been very supportive, but ultimately our farm works 7 days a week. There are times when I have to say, "Look, can you just come and help me do this?" I try to keep it to a minimum because this time of year with lambing, it's 24/7. But ultimately, we need to obviously fulfill Lauren's dreams of getting to university for the athletics to really, you know, go to the next level where she's got a track and facilities close at hand. Mae'n blwyddyn yma yw'r i fi blwyddyn yma oherwydd mae rhaid i fi ymarfer a cystadlu ac hefyd gwneud fy arholiadau lefelau A. Felly, dwi'n rili edrych ymlaen i fynd i'r prifysgol. Yn ystod y gaeaf, bu Lauren yn canolbwyntio ar y ras 400 metr fel rhan o'r paratoadau ar gyfer y tymor dros y clwydi yn yr awyr agored, a chafodd ei dewis fel capten tîm Merched Cymru dan 20 oedd y cystadlu yn erbyn Lloegr yn ddiweddar. Mae fy starts o fy rhasys pob tro yn really cryf, felly roedd cynllun fi i fynd allan yn cryf iawn. Wrth cyrraedd y 200 metr ar bel, wnes i torri fewn i'r lôn 1 a roedd popeth yn mynd yn gywir a roedd popeth wedi fynd i cynllun. Doeddwn ni jyst ddim yn quite gallu dal ymlaen ar y diwedd, ond ie, eitha hapus efo sut wnes i rhedeg wrth y cynllun wnaeth wynthro i fi. Oedd hi wedi'n redeg yn arbennig o dda, jyst wedi cael ei curo ar y diwedd, ond really neck on the block stuff oedd e, so wedi gallu sorto hwnna mas gyda tim bach mwy o fforddi gyda'r speed endurance. Gobeithio am y tymor yw yn y lle cyntaf ennill pencampwriaeth Cymru, hefyd i wneud yn dda am pencampwriaeth Prydain, a wedyn cystadlu dros Prydain am pencampwriaeth Ewrop dan 20. Mae fy gyfeillion tymor hir i cystadlu yn y gemau cymanwlad, ond fel pob athletwraig neu athletwr, mae ein breifio gorau nhw yw cystadlu yn y gemau Olympaidd, felly dyna yw'r targed mwyaf fi am y tymor hir, ie.